Hello everyone, Appíng Mising Réngam channel so pala kora kumríksudung. Odokké silo ngolukké ukumolo somané moyé, odokké nolu appíng léngkanbiyé, okko okko miyéji miné. Émpé buari party bulu ngolukké somaném lígang dém mane manila. Somané modak, so appíngém léngkanbiyé, okko okko miyéji, odokké bola payé, bulu supak tatbegai dupé bala, akonéra bala ngolukké okka manna dung, odokké ngolukké hokku saibo, so nolum dekhai biyé, okko okko miyéji, odokké ngo ngolukké dukan sém dunggabla dung, so. So guys, kato le solan nu pendung awe. Nolu kabi saman sota be. So guys, supak kumla dung ngolu Aljino bí, odokké édé ngolu yai buldung. Le, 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 domkol gírak né. No somané? Ho? No, no somané? Juguri ai soma ngolukké. Ida ka:tong ngoluk yayé bí lati bomdanna hék hék somaye ji édémé tamna tamna. Éddíkopé solen kandak bonalo. Odokké idé so mane soné dok adgam na dé. Éddík atto bon kangkísang. Kegor ko supak motak bo. 97 ko na. Odokké nolu tu Lígang soman sodung ai. So guys, video dém kapé katon appíngé lubilang, video dé tu kapo kapo karon bulu gore gore ajjo ajjo, gore gore ajjo ko sobidag émpidagom ngok, mane ngok légang bulu mobi kabona jimankhini pare aru. Odokké video sém kala appíng like, share and subscribe kori diya aru. Odokké bulu supak sin télé manna dung bulu ajjo ajjo ko buluk sodam dé kabidagan appíng comment do lubilang. Odokké ainé ainé comment ko kapé imílo. Odokké kapé imílo video do content dém aipé bilai ji édém nolu comment do lubilang aru idé ngokké néppang bellang, benma dallang agomé lula midung bodé kojar lamang. Émpila kapé katon appíngé lubila péna odokké karon ngokké exam soli, exam ayebong ngokké émpila 1 March dokké ngokké exam dung émpila pori pénampé hini dung ai, video ngodém bonaila dupé mílo exam do légang sin mapai malam pila. Tar karone ngo odokké video bilamai, émpidagom bipé try kal kai okokko aru video to চাই ভাল লাগিলে like, share and comment কৰি দিব, যিটো মই আগতে। Bye bye. Log পাম অন্য এটা video.